cuántos quieren que el propósito de Dios? ¿Cuántos saben y quieren que el propósito de Dios se cumpla en su matrimonio y en su casa? Gloria. Pues Dios me ha dado una palabra para ti. Amén. En Segunda de Reyes, capítulo 4, verso 8. Un mensajito muy sencillo. De los del día. Pero ¿sabes lo que me hace bien de compartir lo que el Señor nos pone en mi corazón? Porque aquí la ciencia de todo es que Dios nos hable. Y yo pregunto, ¿alguien aquí necesita que Dios le hable en esta tarde? Segunda de Reyes 4:8 dice la palabra del Señor. Aconteció también que un día pasaba Eliseo por Sunem, y había allí una mujer importante que le invitaba insistentemente a que comiese. Y cuando él pasaba por allí, venía a la casa de ella a comer. Vete quedando con cada detalle de la lectura. Aconteció también que un día pasaba Eliseo por Sunem, y había allí una mujer importante que le invitaba insistentemente a que comiese. Y cuando él pasaba por allí, venía a la casa de ella a comer. Y ella dijo a su marido: he aquí ahora, yo entiendo que este que siempre pasa por nuestra casa es varón santo de Dios. Yo te ruego, y ahora quédate con esta palabra por favor, que hagamos un pequeño aposento. Yo te ruego que hagamos un pequeño aposento de paredes y pongamos allí cama, mesa, silla y candelero, para que cuando él viniere a nosotros se quede en él. Y el verso 11 dice: y aconteció que un día vino él por allí y se quedó en aquel aposento. Amén. Gracias a Dios por su palabra. Amén. La historia del profeta y un hogar impactado por Dios. Aconteció también que un día pasaba Eliseo por Sunem. Quiero pasar por aquí, por esta introducción muy rápido para meternos de lleno en el tema. Aconteció también. ¿Por qué empieza diciendo aconteció también? Diciendo que esto es una consecución de hechos, de lo que viene ocurriendo desde pasajes atrás. ¿Y qué está pasando por Eliseo? Muy rápido te lo comparto. Que como bien sabéis, Eliseo durante mucho tiempo ha sido el ayudante de Elías, pero hay un momento donde Dios se lleva a Elías y unge a Eliseo. Y cuando Eliseo ve que ya Elías se ha marchado con Dios, él ve que le toca a él ahora ser el profeta de su tiempo, coge el manto de Elías y lo dobla de la misma manera que lo había hecho Elías, y dice que dijo: ¿dónde está el Dios de Elías? Y golpeó las aguas. Y cuando ha golpeado las aguas, dice que las aguas del Jordán se abrieron. Y viéndolo los hijos de los profetas dijeron: el espíritu de Elías reposó sobre Eliseo. Eliseo es el hombre de Dios que está en su momento. Dios le ha ungido, le ha llenado de su poder, y ya no es el ayudante del profeta, ahora es el profeta. Ya no es el que está en un segundo plano, ahora es el hombre de Dios para su tiempo. Y lo que hace es que golpea las aguas diciendo: ¿dónde está el Dios de Elías? Y el Dios que se manifestó en Elías se manifiesta en él. Y cuando lo ven los hijos de los profetas dicen: Dios está con él. Primer impacto de Eliseo en los hijos de los profetas. Pero ahora sube un segundo grado de impacto. Y dice la Biblia que hay unas aguas enfermas. Y dice que él llega a las aguas, cuentan con él, y él llega con un puñado de sal, lo tira sobre las aguas y dice: así ha dicho Jehová el Señor, yo sané estas aguas y no habrá en ellas más enfermedad. Dice: y las aguas quedaron sanas. Tan fácil como eso. Y ahora ya el impacto no es entre los hijos de los profetas, ahora es a toda la ciudad. Y ahora hay un tercer grado de impacto del ministerio de Eliseo. Ya no es entre los hijos de los profetas,
ya no es en la ciudad, ahora es todo el país. El país se ve cercado por el enemigo y el rey acude a él, le dice: estamos en un apuro, Eliseo, ¿qué hacemos? Porque Eliseo estaba tan lleno de Dios que cuando necesitaban a Dios contaban con él. Eliseo, ¿qué hacemos? Y dice: muy fácil, ha dicho Jehová el Señor, haced muchos estanques, porque no veréis viento ni veréis lluvia, pero las aguas vendrán y los estanques se llenarán. Sin viento ni lluvia. ¿Y eso cómo puede pasar? Pues la Biblia dice que las aguas vinieron del monte, conforme al dicho de Dios por boca de Eliseo, y empezaron a llenar los estanques. Los estanques se han llenado de agua. Bien, Eliseo, ¿y ahora esto en una guerra para qué sirve? Estanques llenos de agua. Muy fácil. Los enemigos vienen de camino y cuando ven que el sol se refleja en el agua, les pega como un reflejo que se creen que es sangre. Cuando se creen que es sangre dicen: estamos muertos. Han liquidado a los que había y a nosotros también nos van a liquidar. Se dan la vuelta y salen todos huyendo. Y Dios le dio la victoria con agua. Con agua. Ahora ya es todo el país el que está asombrado con Eliseo. Primero los hijos de los profetas, segundo toda la ciudad, tercero todo el país. Pero aquí quiero llegar. Cuando ya tiene a todo el país con la boca abierta, el profeta Eliseo, Dios le dice: Eliseo, tengo otra misión para ti. Señor, ¿cuál? Vale, pues ahora te vas a ir a dos casas. A la casa de una viuda y a la casa de una mujer importante. Y el que fue hombre de Dios para sacudir la nación, fue hombre de Dios para meterse en una casa que necesitaba Dios. Y dijo: aquí está Eliseo, ¿qué necesitas? Porque Dios es Dios que sacude naciones, pero también es un Dios que visita hogares. Amén. Dios es un Dios que sacude ciudades, que sacude todo el planeta con su poder si quiere, pero también es un Dios que ministra y visita matrimonios. Amén. Por eso le dice: Eliseo, ahora no voy a impactar toda la nación, ahora vas a hacer una ruta por las casas. Vete a la casa de la viuda y vete a casa de la mujer importante de Israel, porque me necesitan. Porque el mismo Dios que se movía en su pueblo a nivel de nación también se interesaba en el estado de los hogares. Y quiero decirle esta tarde, matrimonios de Dios, Dios no solo se interesa en el estado de la iglesia cuando todos nos reunimos aquí. Dios se interesa en el estado de tu matrimonio. Amén. Dios se interesa en el estado de tu casa. Amén. Dios se interesa en tu relación. Dios se interesa en la vida de tus niños. Dios se interesa en el ambiente que reina en tu casa. Dios se interesa de cómo te encuentras, de cómo percibes la vida cuando te levantas en la mañana, cuando almuerzas, cuando comes, cuando cenas. Dios no solo es un Dios de países, Dios es un Dios de hogares. Amén. Dios es un Dios de matrimonios. Amén. Dios es un Dios de altares familiares. Amén. Y tengo que decir en esta tarde que si queremos iglesias firmes, sólidas y llenas de Dios, tenemos que trabajar con familias y matrimonios firmes, sólidos y llenos de Dios. Amén. Sin un altar genuino en la casa, en la familia y en el matrimonio, no puede haber un altar genuino en la iglesia y en las actividades públicas. Dios es un Dios de hogares, Dios es un Dios de matrimonios, Dios es un Dios de familias. Y el mismo Dios que sacude a todo Israel dice: Eliseo, pásate por esas dos casas, que yo me quiero mover. ¿A cuánto le da alegría saber que Dios se quiere mover en su casa? Tenemos que tomar conciencia de Dios como familia. Cree en el Señor Jesucristo y serás salvo tú y tu casa. Hay que tomar conciencia del servicio a Dios en el hogar, de la obediencia a Dios en el hogar. Hay que tomar conciencia de la santidad de Dios en nuestro hogar. Eliseo, dale una ruta por las casas porque me necesitan. ¿Y dónde se va? A la casa de una viuda y de una mujer importante. Atención, la mujer viuda tenía hijos, pero no tenía dinero. Y le iban a llevar a los hijos, porque tenía una deuda muy fuerte, no podía pagar. Tenía hijos, pero no tenía dinero. Y Dios dice: Eliseo, ve. La otra mujer de Sunem tenía dinero, pero no tenía hijos. Lo que una tenía, a la otra le faltaba. Pero a como Dios no se le va la necesidad de ninguno. Amén. Él es capaz de entrar y bendecir a la que tiene hijos, pero no dinero, y a la que tiene dinero, pero no tiene hijos, porque
porque a Dios no se le olvida la necesidad de ninguno. Amén. Y todos, el que más o el que menos, nos llevamos el cante de un duro, todos carecemos de algo. Todos tenemos alguna necesidad. Todos tenemos algún área que tiene que ser llenada por Dios. Todos tenemos que ser completados en algo. Nadie es completo en sí mismo. De su plenitud tomamos todos gracia sobre gracia. Santo es el nombre del Señor. Y Dios, viendo la necesidad de cada uno, dice: Eliseo, pásate, que para cada una de esas casas yo tengo la respuesta y yo voy a cubrir la necesidad. Hoy te tengo que decir, la necesidad de todos los matrimonios no es la misma, pero Dios es poderoso para cubrir la necesidad de todos. Hay quien necesita palabras de consuelo, hay quien necesita palabras de reprensión, hay quien necesita un abrazo y un gesto de cariño, y hay quien necesita un toque de atención. Hay quien necesita medicina y hay quien necesita vara. La Biblia dice, os ruego, dice Pablo, que amonestéis a los ociosos, que alentéis a los de poco ánimo y que sostengáis a los débiles. Débiles, de poco ánimo y ociosos. Tres estados diferentes, y para tres estados diferentes, tres ministraciones diferentes. A unos los sostiene, a unos los alienta, pero a otros los exhorta. A otros los amonesta. No quieras consuelo cuando necesitas amonestación. No quieras jarabe cuando necesitas vara. Pero tampoco te esperes una vara cuando necesitas consuelo de Dios. Claro. Porque Dios es poderoso. Amén. Aleluya. Dios es amplio y grandioso para cubrir la necesidad de cada uno. Y Dios dice: Eliseo, date una vuelta por los hogares, porque yo me voy a mover poderosamente. Bien, y llegan a dónde? A Sunem. Y cuando llega a Sunem, dice: había allí una mujer importante que le invitaba insistentemente a que comiese. Atención. No sé cuántos habitantes hay en Sunem, pero sé que solo hay una mujer que se ha percatado de la presencia de Eliseo y le ha dicho: quédate en casa. ¿Por qué? Porque esa mujer vio en Eliseo la oportunidad de Dios. Vio la oportunidad de Dios para su vida, y cuando la vio pasar, no la dejó pasar de lado. Y dijo: tú, a comer a mi casa. Muchos había en Sunem, solo una lo tuvo comiendo en casa. ¿Saben por qué? Porque tenía discernimiento para ver cuando Dios le daba una oportunidad. Y hoy te tengo que decir, matrimonio de Dios que me escuchas, necesitamos tener las antenas espirituales levantadas. Discernimiento de Dios. ¿Para qué? Para discernir las oportunidades que Dios nos da. Porque Dios, que es bueno y misericordioso, da oportunidades a todos. Dice Salomón que no es de los sabios el pan, ni de los fuertes la guerra, ni de los veloces la carrera, que en tiempo y ocasión acontecen a todos. Gloria. Entonces, la sabiduría del hombre está en conocer la oportunidad de Dios para su vida. Dios nunca dejará a nadie sin oportunidad. Dios siempre me dará oportunidad de crecer. Dios siempre me dará oportunidad de ver su gloria. Dios siempre me dará oportunidad de ver su poder en mi casa. Ahora bien, lo que hay que tener es discernimiento. Aleluya. Ojos espirituales para ver la oportunidad pasar y decir: Señor, no quiero dejar pasar la oportunidad que tú me das. Quiero abrir mi corazón y mi casa para que tú cumplas en mí tu propósito. Bien. Las oportunidades pueden venir de muchas formas. Y déjame que te lo aplico. La oportunidad de Dios para la tsunamita vino en forma de Eliseo. Y para tu vida, la oportunidad de Dios para bendecir tu casa, para hacer algo en ti, puede venir en una forma visible llamada Petete y Emilio. Entonces no solo tienes que ver personas de carne y hueso, tienes que ver la oportunidad de Dios en ellos. Cuando hay alguien que se ocupa de ti, que tiene carga contigo, que trabaja contigo, que te lleva las cosas de Dios, es mucho más que una buena persona que te está ayudando. Es una oportunidad de Dios para tu vida. Por eso tengo que animarte a que sepas discernir las oportunidades de Dios. Cuando hay hombres de Dios que trabajan contigo, que te llaman, que te dan un toque a tiempo, que te hacen reuniones, que te ministran, tienes que abrir tu corazón, tienes que tener discernimiento y
tienes que ver la oportunidad de Dios para ti. Santo es el nombre del Señor. Amén. La mujer ve la oportunidad y dice, Eliseo, aquí a comer. Dice, y le robaba insistentemente que comiese. Atención. Y ahora Eliseo llega, dice, e iba a la casa de ella a comer. Predica conmigo, ¿a qué iba a la casa? A comer. Ya está, no hacía más nada. Segundo día, llega allí, ¿a qué iba a la casa? A comer. Tercer día, a comer igual. ¿Qué profecía daba? Ninguna. ¿A qué muerto resucita? A ninguno. ¿Qué milagros hace? Ninguno. Llega, come, adiós, buenas tardes, se va. Pero esto es lo que me impacta. La mujer le ve llegar a comer y marcharse y dice a su marido, chico, me he dado cuenta que este que siempre pasa por nuestra casa es varón santo de Dios. ¿Quién es Cristo? Si no ha hecho ningún milagro, si no ha dado ninguna profecía, si no ha hecho ninguna señal ni un prodigio, no ha mostrado nada de lo que tiene, sencillamente, pero es que vio a Dios en él. Y dice, este que siempre pasa por nuestra casa es varón santo de Dios. Amén. Es que si en la mujer veo la capacidad de discernir y de ver la oportunidad de Dios, en Eliseo veo la importancia de transmitir. La importancia de transmitir de Dios. Eliseo era la lección viva de alguien que llega y transmite. ¿Qué ha hecho? Nada. No ha sacado sus dones, no ha sacado sus talentos, no ha soltado una profecía, no ha hecho un milagro, no ha hecho nada. Ha llegado y dice, iba a casa de ella a comer. Pero llegaba y comiendo, transmitía. Y llegaba y la familia notaba que al llegar a la casa pasaba algo en el ambiente. No pasaba. Tenía una tarde de estas malas, de mala sombra, de confusión, de depresión, de mal, y ha llegado, ha estado comiendo aquí y se ha ido todo lo malo que había, chicos. Y es que ha llegado y empezaba a sentir a Dios en la casa. ¿Qué ha pasado? Que es que ha llegado y parece que trae a Dios cuando llega a comer, claro. Es que Eliseo en la casa de la tsunamita hizo poco, pero transmitía mucho. Y no os enfadéis conmigo, pero a veces Dios me reprendía con esto. Necesitamos hacer mucho. A transmitir muy poco. Eliseo llega a comer y transmite más comiendo que yo predicando, cantando, haciendo, deshaciendo. ¿Por qué? Porque el transmitir de Dios se tiene o no se tiene. Y qué bonito es transmitir de Dios. Amén. Ahora te pregunto, ¿qué transmitimos a quien nos conoce? No te voy a preguntar qué hacemos. No te voy a preguntar qué decimos. Te pregunto qué transmitimos. Porque lo que se dice se puede disfrazar. Lo que se hace se puede disfrazar. Pero lo que se transmite es lo que es. Claro. Me engaña. Porque lo que se transmite va más allá aún de los hechos y de las palabras. Por eso en Eliseo vemos a alguien que venía tan lleno de Dios que llegaba a la casa y decían, es un varón santo de Dios. Ay. Le ven comiendo y dicen, es un varón santo de Dios. En la forma de saludar, en la forma de llegar, en la forma de irse, es un varón santo de Dios. Hoy yo te pregunto, si no pudiésemos decir que somos cristianos, ¿cuánto tardaría la gente, el mundo, en ver algo diferente en nosotros? ¿Qué huella dejamos? Deja que te hable un momento sobre transmitir de Dios. Un joven llamado Smith Wigglesworth llega de una ciudad de predicar. Han hecho una campaña, los enfermos se han sanado, los perdidos se han convertido. Y cuando llega en el tren, llega solo en el tren, mudo. Delante de él se sienta un cura. El cura se le queda mirando y le mira de reojo. Y le vuelve a mirar de reojo. Y se empieza a poner nervioso. Pasan los minutos, le sigue mirando. Y empieza a sudar.
nervioso y más inquieto. El rato pasa y cada vez más inquieto el cura. Al final, cuando llega la parada que se tiene que bajar, se va el cura corriendo donde él y le dice: ¿quién es este? Este hombre de Dios, muy clínico, le dice: soy un joven que predica la palabra de Dios, me llamo Smith, soy de tal ciudad. ¿Por qué? Dice: porque desde que le he visto en este tren siento necesidad de confesar mis pecados y ponerme en paz con Dios. Necesitamos transmisión de Dios. Dejadme que sois míos y dejadme que os abra el corazón. Se tiene que acabar ya en nuestra obra el despliegue de talentos, el lucimiento personal, el espectáculo humano. Se tiene que acabar. Tiene que ir fuera la basura y tiene que llegar la transmisión de Dios. Gloria a Dios. Necesitamos que se transmita de Dios en todo lo que hagamos. Amén. Yo le creo a Dios por una iglesia llena de Dios, que transmite de Dios a donde llega, a la tienda, al empleo, al trabajo, a quien le conoce, y acercándose a nosotros, sientan la necesidad de acercarse a Dios. Eliseo ha llegado sin hacer nada y ha dicho: es un varón santo de Dios. Ahora bien, habiendo visto esto, dice la mujer, y aquí está el mensaje, en estos últimos 10-15 minutos está el mensaje. ¿Me dejan que lo comparta? La mujer dice: por tanto, hagamos un pequeño aposento. Y hoy tengo que decir, matrimonios de la Iglesia del Señor en Jerusalén, hagamos aposento en nuestra casa. ¿Por qué quiere hacer aposento? Porque como se ha dado cuenta que cuando Eliseo llega a la casa, la presencia de Dios llega con él, dice: pues se acabó, yo no quiero visitas intermitentes, que venga a comer y se vaya. Yo no quiero una gloria que viene y se va. Yo no quiero una visitación temporal que viene y se va. Yo quiero algo permanente. Yo quiero algo permanente en mi hogar. Yo quiero una gloria continua en mi casa. No quiero algo intermitente que se enciende y se apaga. Quiero algo constante de Dios en mi vida, en mi casa, en mi matrimonio. Y tengo que decir en esta tarde, en este tiempo van a marcar la diferencia. Matrimonios de Dios que no quieren visitaciones temporales, que no quieren manifestaciones intermitentes de gloria, que quieren hacer aposento para tener una experiencia continua con Dios. Algo continuo, permanente. Le valió para un tiempo, pero al final se cansó y dijo: no quiero visitación intermitente. Se acabó, este de aquí no se va. Porque quería una gloria permanente en su casa. Y ahora déjame que te diga que muchos son los que quieren tener a Jesús comiendo en casa para que les saque de un problema, para que les saque un enfermo, para que les supla una necesidad. Pero pocos le hacen aposento para que se quede de constante. Hoy te pregunto, hoy el Espíritu Santo nos pregunta: ¿qué queremos? ¿Queremos una visitación intermitente o queremos hacer una habitación constante? Amén. Algo permanente. Es muy fácil disfrutar de un buen culto, de una buena reunión, de unas buenas actividades. Pero después de toda una vida en el Señor nos hemos dado cuenta que cuando uno se queda solo con eso, se da cuenta que hay un vacío al llegar al hogar. Porque al llegar, ¿qué pasa? Vuelvo a la misma realidad de siempre. No me dispongo al cambio, no me dispongo a hacer habitación. Y cuando llego, voy poco a poco vaciándome de lo recibido aquí. Me lleno aquí, vuelvo a casa y cada día repito el curso. A la misma realidad. Pero luego voy y me lleno otro poco. Y me lleno otro poco el cántaro. Y el cántaro se vacía otra vez, pero luego llego aquí a la misma realidad. Pero esta mujer dijo: no. Tiene que ser algo permanente. Tiene que ser algo continuo.
Cuando Dios transforma, transforma de forma permanente. Cuando Dios se manifiesta, lo hace 24 horas al día. Cuando la presencia de Dios cambia una vida, eso te persigue a donde vayas. ¿Y qué necesita? Sencillamente, hacer aposento. Hagamos aposento. ¿Dónde echamos lo recibido? ¿Dónde echamos lo recibido? Es hora de examinar hacia adentro y decir, ¿por qué después de ser bendecido por Dios tantas veces hay ciclos que se repiten en mi casa diariamente? Si llego y Dios me habla un día, y me habla otro día, y me impacta otro día, y me toca otro día, y me visita otro día, ¿por qué llego y se repite el mismo ciclo otra vez? Es hora de hacer un examen interno y decir, es hora de operar cambios. Porque quien quiera hacer aposento, aquí está la primera demanda, tiene que hacer cambios. Claro. Por eso la mujer dice, hagamos aposento. No dice busquemos un sitio. Que eso sería más fácil. Tengo 3 habitaciones, usamos 2, quédate en la que usamos. No dice busquemos un sitio. No dice traigamos un colchón ahí. Dice hagamos aposento. Está diciendo es que si el espacio no está en la casa, lo hago. Está diciendo que si la casa se queda pequeña, la hago más grande. Porque había determinado hacer aposento. Y como ha determinado hacer aposento, entiende que si hace falta reforma toda la casa. Pero lo que no quiere es quedarse con una visitación intermitente. Quiere tener una manifestación diaria y permanente de la gloria de Dios en su casa. Por eso, cuando hay aposento, ¿qué tiene que haber? Disposición al cambio. ¿Queremos hacer aposento? Amén. Pues número 1, tiene que haber disposición al cambio. Esta mujer entendió que no podía hacer aposento si su casa seguía siendo la misma que era. La llegada de Eliseo provocó unos cambios y dijo, vamos a hacer una habitación que no existía, a levantar paredes que no existían, a traer muebles que no existían, pero tenía claro lo que Dios estaba haciendo en su casa y si quería la gloria de Dios tenía que operar cambios. Escúchame. Hay manifestaciones de Dios en la casa que no vienen hasta que no veamos ciertos cambios. Y Dios puede bendecirme aquí a lo máximo y pueden orar por mí y pueden ministrarme y puede Dios manifestarme de una forma gloriosa, pero recuerda que hay cosas de Dios que se experimentan cuando se opera un cambio interno en la casa. Hay cosas que hay que cambiar para que Dios se manifieste. Hay cosas que hay que estar dispuesto a cambiarlas. Porque para que haya aposento tiene que haber disposición al cambio. Amén. Hoy te pregunto, ¿qué tiene que cambiar de nuestros hábitos? Varones de Dios, ¿qué quiere cambiar Dios de mis hábitos? Para llevarme a una experiencia más profunda con Él. Mujeres de Dios, ¿qué tiene que cambiar en tus hábitos? Para llevarte Dios a una experiencia más profunda y real con Él. Es la hora de preguntárselo y decir, Señor, ¿qué hay que cambiar? Porque el que ama la gloria de Dios, está dispuesto a cambiar. Escúchame, déjame que te dé un aviso. Si no me dispongo al cambio, voy a repetir curso un año y otro año y otro año y otro año. Y la misericordia y la gracia de Dios no se corta para seguir bendiciéndome, pero hay experiencias con Dios que nunca tendré si no hay disposición al cambio. Hay niveles de Dios a los que no llegaré si no hay disposición al cambio. Por eso hoy pregunto, ¿qué tiene que cambiar en mis hábitos? ¿A qué me estoy aferrando que Dios me está diciendo suéltalo? Número 2, para hacer aposento en la casa tiene que haber un cambio en el vocabulario. Hoy te pregunto, ¿qué conversaciones hay en nuestra casa que puedan estar estorbando a Dios? ¿Sabes que mucho de lo recibido a veces se nos va sin haber llegado ni siquiera a casa en la conversación del camino en el coche? He soltado mi lengua, no la he sometido al Espíritu Santo y he perdido todo lo que he recibido aquí. Porque con volver al mismo vocabulario y aferrarme al mismo vocabulario de la carne, he ahuyentado lo que Dios estaba haciendo y me he establecido otra vez
el lagarto. Hermanos míos, cuando no hay un cambio en el vocabulario, nuestras palabras tienen una influencia, para bien o para mal. Hubo una conversación tan mala entre Eva y la serpiente que en esa conversación se fraguó la caída del ser humano. Pero hay otra conversación en Lucas 24:13 que dice: mientras aún hablaban, Jesús mismo apareció y caminaba con ellos. Amén. ¿Qué conversaciones queremos tener en la casa? Escúchame, como matrimonio te aseguro que es lo más sencillo del mundo, pero no te imaginas lo poderoso que puede llegar a ser cuando se practica. Por favor, edifiquemos entre marido y mujer las conversaciones de Dios. Escucha, se pueden cerrar muchas puertas al diablo en conversaciones de Dios en el matrimonio. Se pueden destruir muchos planes diabólicos en una conversación de Dios. Y muchas semillas de Dios pueden fructificar cuando hay una conversación de Dios en la casa. Dice Colosenses, sed llenos dice Efesios, sed llenos del Espíritu hablando entre vosotros. Toma ya. Yo quería que para ser llenos del Espíritu solo había que estar orando, luz apagada, los coros puestos. No, pues dice, sed llenos del Espíritu hablando entre vosotros. Dice que os hablo, con cánticos, con hilos, con cantos espirituales, dando siempre gracias a Dios, alabando a Dios en vuestros corazones. Aleluya, tenemos que desarrollar esa vida espiritual, que con una conversación podamos provocar un ambiente de Dios en la casa, que se vaya todo ambiente que no proviene de Dios, que retroceda todo dardo del enemigo, edifiquemos conversaciones que glorifican a Dios, matrimonios de Dios. Si hemos visto con el paso del tiempo que hay una línea de conversación en la que siempre terminamos mal, vamos a verle las orejas al enemigo a tiempo. Y si hay una línea de conversación, una línea de palabras en las que siempre al final termina haciéndonos daño, vamos a cortarlo a tiempo y vamos a decir: no, en el nombre de Jesús que cierro la puerta. Vamos a consagrar nuestra boca para Dios y vamos a traer la gloria de Dios por nuestras conversaciones. Esto implica disposición al cambio. Amén. Cambio de hábitos y cambio de vocabulario. ¿Cuántos están dispuestos? Amén. Bueno, y hay un requerimiento final. Este es el que me rompe. ¿Me dejas que lo comparta? Amén. El aposento está hecho. Eliseo ha llegado y se ha quedado a dormir. La mujer no le pide nada. Pero al otro día, Eliseo ha visto el trato recibido en esa casa. Y cuando se levanta le dice a la mujer: por haber sido tan solícitos conmigo, ahora yo te pregunto, ¿qué quieres que haga por ti? Ella no le ha pedido nada. Le ha preparado el aposento. Pero es Eliseo el que se levanta al otro día y dice: ¿qué quieres que haga por ti? Y dice ella: nada. Tienes a Eliseo en la casa, el canal más fuerte del poder de Dios en toda la tierra en ese momento, y te está diciendo que ¿qué quieres que haga por ti? ¿Tú sabes lo que puede pasar con una oración de Eliseo en esa casa? La cantidad de milagros y favores que puede recibir de parte de Dios con solamente pedirlo. Y dice Eliseo: ¿qué quieres que haga por ti? Nada. Ah, que es que no tiene peticiones. Vale, que es que está tan completa de todo que no tiene peticiones. Vale, pues aquí va. Aparece el criado, intercede con ella y dice: Señor, que no tiene niños. ¿Vosotros lo veis normal? Tiene que ser el criado el que le dice: Señor profeta, que no tiene niños. Y tienes a Eliseo en la casa. Y no le dices: me pasa esto. ¿Cuál es la última gran lección de esta mujer? Que estaba tan satisfecha con tener la presencia de Dios en su casa, al haberle hecho el aposento, que cuando le dicen: ¿qué más quieres? Todas las demás necesidades se le olvidan y dice: nada, ya está. Yo ya tengo todo lo que quería. Amén. Porque para tener aposento en la casa hay que amar la presencia de Dios por encima de todo.
Hermanos míos, todos tenemos peticiones. Pero solo a base de peticiones no se puede desarrollar una amistad y una relación con Dios. No puedo dejar que las peticiones sean las protagonistas de mi relación con Dios. Escucha. Dios es Padre y hay que pedirle, sí, pero las peticiones no pueden estar en el centro de mi relación con Él. Por eso veo a esta mujer con ese ejemplo, que llega, tiene a Eliseo en la casa, no le dice nada, lo tiene comiendo otro día, no le dice nada, lo tiene comiendo otro día, no le dice nada. El propio Eliseo le dice, ¿qué quieres? Y ella dice, es que yo lo que quería ya lo tengo. ¿El qué? La presencia de Dios en mi casa. Y cuando Dios a mi ese corazón, dice, pues ahora solamente te digo, el año que viene por estas fechas, abrazarás a un hijo varón. ¡Gloria! ¡Gloria! Tengo que decir en esta tarde, se acabó de tener Dios solo una fuente de peticiones y beneficios. Dios está buscando corazones que amen su presencia y le hagan aposento y le digan, Dios, si me lo quieres dar, me lo das, y si no, aquí la gloria. Pero mi mayor deseo es que tu gloria esté en mi casa. Lo que quiero es tu presencia. Gloria a Dios. Se acabó de tratar a Dios con egoísmo y amar más a las peticiones que a su presencia. No se puede edificar una relación con Dios basada en peticiones. Hay veces que Dios va a mirar tu corazón y te va a retrasar una petición para ver qué hay en tu corazón, para ver a quién amas, si le amas a Él o a lo que Él te da. ¿Qué quieres de Dios? Escúchame, que lo que te transforma no es que Dios te conceda una petición. He visto mucha gente que Dios ha hecho milagros terribles en su casa y a los 4 días han sido los mismos en el mundo y en el pecado. Que una petición contestada no cambia tu casa. Que no es que Dios te dé un piso y ojalá que te lo dé, palabra de honor, que ojalá Dios te conteste, pero que no es que Dios te dé un piso, que Dios te dé un coche, que no es que Dios te dé un negocio, que no es que Dios te ayude a salir de la casa de la suegra, que estás ya. Créeme que no es eso, que no es que te conteste una petición, es la presencia de Dios lo que va a cambiar tu vida. Gloria a Dios. Es la amistad y la compañía de Dios lo que va a obtener cambios. ¿Qué amas? Las peticiones en su presencia. Conozco gente a la que Dios les ha dicho que no, pero viven muy cerca de Él. Gloria a Dios. Para hacer aposento hay que amar la presencia. Amén. Por encima de todo. Y decirle a Dios, aquí hay un corazón que quiere tu presencia. Estar dispuesto al cambio, cambiar hábitos, cambiar conversaciones y amar la presencia de Dios. La presencia de Dios es para quien la ama. Dios dice, Moisés, todo va a salir bien, lo vas a conquistar todo, lo vas a ganar todo. Lo único que yo no voy a ir contigo. Y se queda Moisés así, dice, ¿y para qué quiero la tierra prometida? ¿Y para qué quiero la leche y la miel? Pues perdóname que sea la primera vez que te digo que no a algo, pero si tu presencia no viene conmigo, no pienso moverme de aquí. Hacer aposento es amar la presencia de Dios por encima de todo. Y construir un ambiente en nuestro hogar donde Dios se manifieste. Amén. Y que si hay que presentarle a alguien a Jesús, aunque las iglesias estén cerradas, que puedas decirle, vente a mi casa, que en mi casa lo vas a encontrar.
Amén. Una casa que le hace aposento a Él. Es una casa que marca diferencia cuando entras. Hace unos pocos años, allí en Alcalá tuvimos que ministrar una liberación. Suena la puerta y unos vecinos nuestros inconversos nos dicen: mirad a ver qué le ha pasado a esta chica. Nos encontramos en la escalera una mujer manifestada bajo un poder satánico. ¿Qué le ha pasado? Atención. Iba a ver a su tía que vive en el cuarto y nos dicen: y cuando ha llegado aquí, cuando ha llegado el tercero, se ha quedado mirando a la puerta del tercero y dice: yo por ahí no paso. No consentía pasar por la puerta del tercero. Yo por ahí no paso. ¿Qué dices? Anda ya. Hay que subir donde la tía. Digo: que yo por ahí no paso. Le dicen: anda ya, que estás loca, hombre. La cogen del brazo, tira. Y cuando la acercan, pega un grito y se cae al suelo y empieza a serpentear y a gritar. ¿Qué pasaba en el tercero C? ¿Quién había en el tercero C? Una gitana de 1,48 m. Pequeñita, gordita, viuda, que busca a Dios de día y de noche. Que sirve a Dios desde 1976. Que busca su rostro por la mañana, que busca su rostro por la noche, que vive amando su presencia. Santo eres, Jesús. Esa mujer se llama Juan y es mi madre. Y yo soy testigo de cómo ama la presencia de Dios. Gloria a Dios. Y desde el tiempo en que faltó su marido empezó a buscar a Dios más que nunca. Hoy ya no se puede poner de rodillas por un problema en los huesos, pero sentadica ahora una media de 4 a 6 horas diarias. No le pueden faltar de 4 a 6 horas diarias. 2, 3 por la mañana, 2, 3 por la noche. Cuando el demonio pasó por su puerta dijo: yo por ahí no paso, y se tuvo que manifestar y caer. Porque en una casa donde había aposento Gloria a Dios. se percibe algo. Amén. Los demonios reconocen la sangre de Jesús en los dinteles de una puerta. Y la presencia de Dios es inconfundible. Además, déjame que me acuerde de este hombre de la Biblia, que no abrió los mares, que no mató gigantes, pero la Biblia dice que cuando Jesús pasaba por su ciudad se quedaba en su casa. Se llamaba Lázaro. Y dice: y Jesús pasó por Betania y se quedó en casa de Lázaro. Palabra que este me da más envidia que ninguno. Jesús fue a muchas casas porque le llamaron, porque tenía que sanar a un enfermo, porque tenía que hacer un milagro, por H o por B, pero a casa de Lázaro iba porque se sentía a gusto. Y dice: pasaba Jesús por Betania y se quedó en casa de Lázaro. Jesús no necesitaba un motivo para ir a casa de Lázaro. Cuando él estaba en Betania sabía que su lugar de descanso era la casa de su colega Lázaro. Lázaro, que voy para allá. Y recibía como amigo a Jesús allí porque se sentía a gusto en su casa. Yo quiero una casa como la de Lázaro. A lo mejor no todos podemos tener un ministerio como el de Pablo, pero todos podemos tener una casa como la de Lázaro. Amén. Donde Jesús se siente a gusto. Jesús pasará por Madrid, se quedaría a descansar en nuestra casa. Hagamos aposento. Cambiemos hábitos, cambiemos vocabularios y amemos su presencia. Amén. ¿Alguien aquí Dios le habló en esta tarde? Gloria a Dios. ¿Alguien aquí se atreve hoy a tomar el desafío y a decir: Señor, yo quiero hacer aposento? Dios nos quiere ministrar así.
Le damos unos minutos al Espíritu Santo que te mueve. Está la presencia de Dios. Con mucha reverencia, el que pueda levante sus manos al cielo. Gloria a tu nombre, Jesús.